Shalom, mejuah-juah man banta perpulungen si kelengi Tuhan. Salam sehat i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus. Si bengketi perpulungen jabu-jabunta i bas minggu enda, gelah banci ka kita reh rembakna ras Tuhan, si pegegehi ka dirinta, gelah ngasup kita ngidah terang si nalsal Tuhan i bas kegeluhenta. E maka sibenaken PJJ-nta, perlebe rende kita i bas Kitab Ende-endenta, nomor 339, menaken ayat si pemena. Lako megiken Kata Dibata i bas PJJ-nta minggu enda, mari dage sipesikap ukurta ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami, si ringan bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man baNdu Bapa, i bas keriahen ras kemalemen ate si iberekenNdu bas kegeluhen kami. Seh i bas paksa enda Tuhan, malem ate kami, erkiteken pengarak-ngarak Tuhan, penemani Tuhan, tetap kami ikawaliNdu, ijagaiNdu. Aminna pe badai pandemi enda tetap denga lit i sekelewet kami. Tapi la kami talu erkiteken gejapken kami kuasa Tuhan si ngarak-ngarak kami. E maka Bapa, ate kami i bas paksa enda ngerenungken sada bagin i bas pustakaNdu. Kam dage si turut campur tangan i bas kami, Tuhan. Sampati dingen pegegehi Kam kami, i bas kami ngangkai kataNdu, gelah banci kari kataNdu e ipakeken kami i bas kegeluhen kami. BerekenNdu hikmat kepentaren man kami, gelah ngasup kami ngertiken kataNdu e, jenari ngasup kami makekenca bas kegeluhen kami si tep-tep wari. KemahenNdu si ipakeNdu pe lako nehken kataNdu man kami, Tuhan si masu-masu, gelah kata si isehkenna pe rehna i bas Kam nari. Ngerana dage Kam man kami, Bapa, sabap kami enggo sikap megikenca. I bas Jesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Si jadi renungen man banta i bas perpulungen jabu-jabunta minggu enda, ibuat i bas padan si ndekah, Kitab Keluaren bindu 23, ayat 14 seh ayat 19. Keluaren bindu 23 ayat 14 seh ayat 19, ogeken kami jenda nari ras-ras kita ndengerkenca, katana bagenda man banta. Telu wari raya si mbelin. Rayaken telu wari raya setahun guna mereken kemulian man bangKu. I bas bulan Abib, bulan tupung kam nadingken Mesir, rayaken wari raya roti si la tama ragi, bagi si Kupedahken man bandu. Ola pan roti kai pe si lit ragina, kidekah pesta si pitu wari e. Tep-tep kali kam ersembah man bangKu, la banci la ibabandu persembahenndu. Pestakenlah kerja rani asum ibenakenndu rani buah pagendu. Pestakenlah wari raya sapo-sapo i bas pengkeri-kerin tahun, asum iperanindu buah anggurndu ras si debanna. Tep-tep tahun i bas wari raya si telu enda ndai, kerina dilaki la banci la reh ersembah man bangKu, Tuhan Dibatandu. Ola ipersembahkenndu man bangKu roti si tama ragi, adi ipersembahkenndu ka asuh-asuhen. Lemak asuh-asuhen si ipersembahken sanga wari raya enda la banci iahanken seh ku pepagina erpagi-pagi. Tep-tep tahun baba ku rumah Tuhan Dibatandu buah page si pemena si iperanindu. Ola tanggerken anak biri-biri ntah pe kambing alu lau susu indungna. Terjeng jenda pengogenta, mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Si jadi tema i bas PJJ-nta minggu enda e me Wari Raya si Mbelin. Nderbi nai enggo siperingeti salah sada wari raya si mbelin i bas kegeluhen kinitekenta kalak Kristen. E maka kusapa lebe kam kerina perpulungen si ikelengi Tuhan, selamat Paskah man banta kerina. Selamat Paskah, Yesus enggo keke, kita pe menang. Enda makna wari raya si enggo sirenungken ras sirayaken i bas tep-tep tahun i bas kegeluhenta. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Adi ngerana kita kerna wari raya, tentu sisadari kal maka setiap pribadi, ntah pe tep-tep jelma i doni enda, tentu lit wari-wari si istimewa man bana. Pasti kita kerina enda, aku, kam kerina perpulungen si ikelengi Tuhan, pasti memiliki wari-wari tertentu si kin memang menjadi wari raya si istimewa bas kegeluhenta. Salah sada contohna misalna wari ketubuhenta. Enda merupaken wari si spesial man banta, si tep-tep tahun sirayaken. La hanya kita, la hanya dirinta pribadi. Mungkin banci kang siundang kalak si deban pe, lako ikut bergabung ras kita lako ngerayaken wari raya e, wari ketubuhenta e. E tentu jadi sada kemalemen ate man banta. La hanya dirinta ka ngerayaken wari raya ketubuhenta. Bage pe lit ka kalak si deban si ermeriah ukur ia i bas ngerayaken wari perjabunna, e pe hal si istimewa man bana. Ertina maka i bas wari perjabunna e irayakenna tep-tep tahun mengingat sada momen spesial, sada hal peristiwa spesial si jadi bas tengah-tengah kegeluhenta. Jadi, banci saja aku kam memiliki hari-hari tertentu si cukup istimewa bas tengah-tengah kegeluhenta. Lit ka deba mungkin memiliki selain si dua ndai. La hanya terjeng wari ketubuhen, la hanya terjeng wari perjabunna, tapi lit ka wari-wari si spesial, si tuhu-tuhu mehuli, si tuhu-tuhu istimewa i bas tengah-tengah kegeluhenna. Ras e mungkin setiap tahun irayaken, setiap tahun iperingeti, lako nuduhken sada rasa syukur, sada ungkapen syukur si isehken man Dibata. Negarata pe lit nge wari istimewana kai? Wari kemerdekaan si peringeti kita tep-tep tanggal 17 Agustus. E merupaken wari istimewa si setiap tahun irayaken alu meriah i bas kegeluhen berbangsa ras bernegara. Tep-tep kiniteken, tep-tep agama pe i bas negarata enda lit wari-wari spesialna. Kita secara kekristenan lit wari spesialta. Lit kita ngerayaken Paskah, lit kita ngerayaken Pentakosta, lit ka kita ngerayaken ketubuhen Tuhanta Yesus Kristus. Sirayaken ka minggu-minggu Advent, minggu-minggu penantian nimai ketubuhen Yesus Kristus. Erbage-bage situhuna perayan-perayan si ilakoken kita i bas wari-wari si istimewa bas tengah-tengah kegeluhenta. La terjeng agamanta, tetangganta, agama teman-temanta pe pasti memiliki hari-hari raya tertentu. Ras negaranta mengakomodir si kerina. Uga ia ngergaken perayan-perayan si mbelin i bas agama-agama si lit i negarata enda, iakomodir, ibahan jadi wari si banci kalak merayaken kerina, e maka la lit je si erdahin. Rusur kal ninta, adi bas kalenderta hari merah, itulah sebuah perayaan si isehken negara man banta guna ncidahken pengharganna nandangi hari-hari raya istimewa si lit i bas tep-tep kiniteken bas negarata enda. Enda me ateta jadi sada perenungen man banta i bas PJJ-nta minggu enda, turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Adi sinen i bas ogenta ndai Kitab Keluaren, lit telu wari raya si mbelin si irayaken kalak Israel i bas tengah-tengah kegeluhenna. Kitab Keluaren enda sekilas ngerana tentang perdalanen bangsa Israel tupung ibaba Musa ndarat i bas taneh pembuangen Mesir nari. Jadi ibaba bangsa e erdalan menuju taneh si ipadanken Dibata, e me taneh Kanaan, taneh perjanjian si enggo isikapken Tuhan man bangsa e. E maka i bas perdalanen si ilakoken bangsa enda ndai, melala kal pelajaren-pelajaren, melala kal pengajaren-pengajaren kiniteken si isehken man bangsa enda, gelah bangsa enda banci ncikep teguh kinitekenna i bas Tuhan, gelah bangsa enda ngasup ngergaken kerina pemere-pemere si ibereken Tuhan bas kegeluhenna. Ras si terpentingna i je perpulungen si ikelengi Tuhan. Pengajaren e isehken gelah bangsa Israel ngasup ngidah uga perhatian khusus si ibereken Tuhan man bana, uga pengarak-ngarak Tuhan i bas tengah-tengah kegeluhenna. Em si erbahanca gelah bangsa Israel sadar, mbelin kal campur tangan Tuhan i bas perdalanen kegeluhen si idalanina. Erkiteken si e me isehken man bangsa Israel maka lit telu wari raya si mbelin si arus irayaken bangsa Israel i bas tengah-tengah kegeluhenna. Perayan e merupaken perayan kiniteken man bana. Kai perayan si mbelin e man bangsa Israel? Si pemena nina ndai i bas ayat 15, "Rayaken Wari Raya Roti si La Tama Ragi." E salah sada pesta perayan kiniteken si ilakoken bangsa Israel. Dekahna perayan e ilakoken pitu wari. Bagem luar biasana cara bangsa Israel menghargai pengarak-ngarak Dibata i bas tengah-tengah kegeluhenna. Perayan Wari Raya Roti La Itama Ragi enda, enda ilakoken bangsa Israel kenca Paskah. Ilakokenna si kerina, sebagai jadi tanda. Artina, perayaan Wari Raya Roti La Itama Ragi enda, e merupaken perayaan ntah pe peringeten bangsa Israel nandangi ia ndarat i bas taneh perbudaken Mesir nari. Jadi, em pengingetna man bana. Mengingat malam sope ia ibebasken i bas perbudaken Mesir nari. Rayaken wari si e. Jadi banci sidah e merupaken perayaan kiniteken si ilakoken bangsa Israel i bas tengah-tengah kegeluhenna. E hal si pertama. Si peduaken, perayaan kerja rani. Kerja rani salah sada pesta ntah pe salah sada perayaan si ilakoken bangsa Israel 7 minggu ntah pe 50 wari kenca perayaan Paskah. Perayaan enda tujunna lako ngataken bujur man Dibata, maka Dibata enggo nikapken kerinana bas tengah-tengah bangsa Israel. Adi sinen turi-turin bangsa Israel sadar kel ia, maka kai pe labo lit si kerajangen bangsa Israel. Labo lit tanehna, sebab ia bangsa si nggeluh bas perbudaken, harus ia erpindah-pindah inganna. E maka tempatken Dibata, tamaken Dibata ia ku taneh Kanaan, jem jadi ingan man bana. E maka bersyukur kal bangsa Israel, sebab gejapkenna maka kerina si lit i bas ia rehna i bas Dibata nari. E maka rayakenna kerja rani i bas sada bingkai perayaan kiniteken si ilakoken bangsa Israel bas tengah-tengah kegeluhenna. Em perayaan si peduaken. Perayaan si peteluken, e me Wari Raya Sapo-sapo. Ertina, perayaan enda jadi sada peringeten man bangsa Israel. Maka mbarenda pernah ia ringan bas barung-barung i padang gurun. Arus inget bangsa Israel kerna perdalanen sejarah kegeluhenna. Arus inget bangsa Israel kerna kerina situasi-situasi pernah ihadapina. Perayaan Wari Raya Sapo-sapo ngingetken uga gulutna nai kegeluhen bangsa Israel, uga sulitna nai perdalanen kegeluhen si idalanina. Harus ia ringan i bas barung-barung i padang gurun. Em tandana uga nai meserana kegeluhen bangsa Israel. Tapi kenca karya Tuhan erdahin i bas ia, kerina berubah. Bangsa Israel itamaken Dibata ku bas sada ingan si mbaru. Itamaken Tuhan ku bas sada ingan si payo, gelah banci bangsa Israel ngidah kemulian Tuhan bas tengah-tengah kegeluhenna. Bagem kita ngidah telu pemaknan wari raya si mbelin si isehken bangsa Israel i bas kegeluhenna, sebagai tanda ia erkemalangen man Tuhan, sebagai tanda ia ersembah man Tuhan. E maka nina i bas ogenta ndai ayat 15 bagin si terakhir, "Tep-tep kali kam ersembah man bangKu, la banci la ibabandu persembahenndu." Bangsa Israel itekanken setiap ia ersembah, setiap ia ngadap man Tuhan, harus lit persembahen si ibabana. Persembahen e labo persembahen si biasa-biasa saja, tapi persembahen si terbaik i bas tengah-tengah kegeluhenna. Tradisi si e me lit ka si idah si mehuli, si banci ilakoken bas tengah-tengah gerejanta. E maka, seh asa genduari gerejanta ngelakoken pesta kerja rani sebagai tanda pengataken bujurta man Tuhan. Erkiteken kita ibereken Tuhan taneh jadi ingan erdahin man banta. Taneh ibereken Dibata gelah banci kita ncukupi keperlun geluhta. Jenari ibereken Dibata ka ulih si mehuli pe arah kerina dahin si ilakoken kita bas tengah-tengah kegeluhenta. Alu bage siidah perpulungen si kelengi Tuhan. maka perayan wari raya si mbelin si ilakoken bangsa Israel berkaitan erat ras kegeluhen kinitekenna. La lit perdalanen ntah pe perayan-perayan si ilakokenna tanpa dilandasi sebuah pemaknaan teologis bas tengah-tengah kegeluhenna. La lit perayan-perayan si ilakokenna tanpa didasari oleh sebuah refleksi kiniteken man bana. Tapi e kerina dalanina i bas proses iman, i bas proses rohanina nandangi Dibata. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Minggu enda kita ermeriah ukur bas tengah-tengah kegeluhenta. Sirayaken wari raya si mbelin i bas kiniteken. Tupung Jesus enggo keke i bas si mate nari. Luar biasa kal makna si ialoken kita. Si kin ndube kita bangsa si tertaban i bas dosa, bangsa si ibelenggu i bas dosa. Tapi kedungenna kita ibebasken, kita imerdekaken jadi kalak si erkiniteken, si tuhu-tuhu ndatken keselamaten ras keterkelinen i bas Tuhanta Jesus nari. Bagem kita ngerayaken Paskah enda. Sada peristiwa si mbelin. Lanai kita mbiar i bas ngalaken kematen e. Lanai kita mbiar i bas ndalani kegeluhenta i doni enda. Sebab enggo lit sada tujuan si utama man banta. Kai tujuan si utama e? Kita ndatken kegeluhen si tuhu-tuhu si isikapken Tuhan man banta. Jadi kerina si lit i bas doni enda enggo ikut teruh kuasa Dibata. Kekeken Jesus i bas si mate nari mbuktiken man banta kerina maka kuasa-kuasa doni enda labo banci erkuasa nandangi Jesus. Tapi justru Jesus yang memiliki kuasa nandangi kerina si lit i bas doni enda. Bagem Paskah enda akhirna jadi keriahen ukur man banta. Paskah menjadi sebuah peristiwa perayaan yang penting i bas kinitekenta. Sebab ercakap kita je kerna keselamatenta. Ercakap kita i je kerna pembebasen si ialoken kita i bas dosa-dosa nari. Lanai kita ibelenggu dosa. Aminna gia keseharianta selaku manusia, tentu lit ka ngusur biak-biak doni enda, biak-biak kemanusianta, narik kita ndabuh ku bas dosa e. Tapi jaminan keselamaten si ibereken Jesus man banta, e harus jadi cikepenta. E harus si gelem alu nteguh. Segelah tupung ndabuh kita ku bas dosa e, banci ka kita keke i bas dosa e nari. Banci ka kita keke i bas situasi e nari, ras pang kita ngelawan kuasa dosa si atena ngerimrim kita. E maka berbahagialah kita, malemlah ateta, meriahlah ukurta, selaku kalak si enggo ngaloken keselamaten ras keterkelinen i bas Dibata nari. Ermalem atelah kita i bas kerina proses si ibereken Tuhan bas tengah-tengah kegeluhenta. Gelah alu bage kita banci ngidah kai terang-terang si ibereken Tuhan, kita banci ngidah proses-proses si isikapken Tuhan i bas tengah-tengah kegeluhenta. Alu bage turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Rikutken tema PJJ-nta, enggo siidah maka lit wari-wari raya si mbelin si ilakoken kita, si irayaken kita i bas tengah-tengah kegeluhenta. Lit peristiwa-peristiwa penting subuk bas kegeluhenta secara pribadi, bage pe peristiwa-peristiwa penting i bas kegeluhen kinitekenta man Dibata. Salah sada hal si penting si isuratken i bas ogenta ndai, nina i bas Keluaren 23 ayat 14, "Rayaken telu wari raya setahun, guna mereken kemulian man bangKu. Penegasen si isehken i bas Kitab Keluaren enda man banta. Kai kin tujunta ngerayaken wari raya si mbelin e bas tengah-tengah kegeluhenta? Kai kin tujunta ngerayaken wari raya si istimewa i bas kegeluhen kinitekenta? Ras kai kin tujunta ngerayaken peristiwa-peristiwa iman, peristiwa-peristiwa rohani si cukup spesial bas tengah-tengah kegeluhenta? Ogenta ndai ngatakenca sada tujuan si utama. Kai tujuan utama e? Mereken kemulian man Dibata. Kita mungkin berhak ngerayaken wari-wari si istimewa bas kegeluhenta. Kita mungkin berhak merayaken perayaan-perayaan gereja si mbelin, si istimewa bas gereja. Tapi kerina perayaan-perayaan e labo banci menggantiken kemulian Tuhan bas kegeluhenta. Perayaan-perayaan si lakoken kita e justru harus menuntun kita gelah banci mengingat, banci siinget uga belinna kuasa Dibata, uga belinna keleng ate Dibata si erdahin bas tengah-tengah kegeluhenta. Jadi sirayaken wari Paskah, sirayaken wari kenangkihen Tuhanta Yesus Kristus ku Surga, sirayaken wari Pentakosta, nusurna Kesah Si Badia, e kerina harus jadi perayaan si mabai kita memuliaken Tuhan bas tengah-tengah kegeluhenta. Jadi lanai bo diringku, lanai bo pribadinta si merasa berbahagia i je, lanai bo hanya terjeng kesenangenta si temuken kita i je, tapi tujuan utama perayaan e mabai kita semakin dekat dengan Tuhan, mabai kita banci mpermuliaken Tuhan bas kegeluhenta. Sebab perayaan-perayaan si lakoken kita e lit kerina makna rohanina. Perayaan-perayaan si ibahan kita e lit kerina makna kinitekenna. Rayakenlah wari-wari raya si mbelin i bas kinitekenta alu sada cataten man banta, mabai kita reh rembakna ras Tuhan, mabai kita reh ngasupna mpermuliaken Dibata. Amin. Ertoto kita. Bujur Bapa, i bas KataNdu si enggo iorati kami. Iajarindu ras ipersingetindu kami. Uga kami arus ngerayaken wari-wari raya si mbelin i bas kiniteken kami man Tuhan. Uga kami ngerayaken sada peristiwa-peristiwa kiniteken si penting. Labo guna diri kami, labo guna pribadi kami, tapi rayaken kami e guna kemulian gelarNdu saja. Bujur Bapa, ajari kami makeken kataNdu enda ndai, gelah ngasup kami ngidah kemulianNdu. I bas Jesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, meriah ukurta i bas pengarak-ngarak Tuhan si igejapken kita bas kegeluhenta. E maka i bas keriahen ukurta mari dage sipedalan persembahenta man Tuhan. I bas kita nehken persembahenta, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 15 ayat 1 ras 2. sipersada ukurta ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, ernolih-nolih kami ngataken bujur man baNdu i bas lias ras perkuah ateNdu si igejapken kami erdahin bas kegeluhen kami. Ras malem kal ate kami i bas pengarak-ngarak Tuhan, si nemani ras engkawali kami, si ngepkep kami katawari paksa pe, subuk i bas perbeben-perbeben si iadapi kami, i bas kesusahen-kesusahen perdalanen kegeluhen kami. Tan Tuhan tetap negu-negu kami, tan Tuhan tetap ngarak-ngarak kami, seh iberekenNdu ka keriahen ras kemalemen ate man kami, gelah ngasup kami ngataken bujur man Tuhan i bas kerina perdalanen kegeluhen kami. Bujur Bapa, kataNdu ndai pe enggo ialoken kami, mpegegehi ras mpengasup kami, gelah ngasup kami ngataken bujur man Tuhan, i bas kerina proses perdalanen kegeluhen kami, inget kami kuasaNdu si engkawali kami. Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, ertoto pe kami nandangi kerina perpulungenNdu i bas tengah-tengah runggun kami Jalan Pembangunan Usu enda. Iendesken kami kerina perpulungenNdu Bapa, kepkep dingen kawali ia kerina. BerekenNdu kesehaten man perpulungenNdu kerina, gelah mejuah-juah sehat-sehat ia kerina. Bicara genduari pe Bapa, adi lit perpulungenNdu si paksana i bas keadaan sakit, iendesken kami perpulungenNdu e ku bas tanNdu Bapa. Kawali dingen kepkepNdu ia, berekenNdu gegeh kesehaten, gelah banci malem madan pe penakit si lit i bas daging kulana. Totoken kami pe perpulungenNdu, pasu-pasuNdu ia kerina, i bas pendahin si ilakokenna Tuhan si ngarak-ngarak ia, janah pasu-pasuNdu ia gelah ialokenna ulih si mehuli arah pendahin si enggo ilakokenna i bas kegeluhenna. Jenari ertoto kami nandangi kerina serayanNdu, subuk pertua diaken, orang tua kami si enggo emeritus, bage pe kekelengen kami mahasiswa CP, Nora Naras ras keluarga kerina, pengurus perpulungen jabu-jabu si lima sektor, pengurus kategorial tingkat runggun seh ku tingkat sektor, kerina perpulungenNdu si ikut i bas pelayanan-pelayanan gerejaNdu, Tuhan si masu-masu ia kerina, gelah tetap ia semangat, tetap ia ergiah-giah i bas Tuhan saja. Endesken kami pe kerina pelayanan-pelayanan kami ku bas tanNdu, kawali dingen kepkepNdu kami kerina i bas ngelakoken pelayanan kami, gelah tuhu-tuhu arah pelayanan kami terpuji termulia gelarNdu si badia. Endesken kami kegeluhen kami i bas sisa wari enda, Tuhan si nemani, Tuhan si engkawalisa, gelah kerina si ilakoken kami pe tama pujin man gelarNdu si badia. Totoken kami pe Bapa, persembahen si enggo ipepulung kami, aloken dingen tankenNdu persembahen kami enda, gelah jadi persembahen si merim, erguna pe guna pebelangken beritaNdu si meriah. Pasu-pasuNdu si tading i bas kami ajari kami, gelah banci pakeken kami guna keperlun ras kiniulin kegeluhen kami si sentudu ras peratenNdu saja. Bagenda me dage pertoton kami si la serta enda Bapa, iendesken kami alu meteruk ukur kami, sebab reh kami ertoto man baNdu, i bas gelar Jesus Kristus, si enggo ngajari kita melasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras, "O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Berekenlah man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibabai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin." Mejuah-juah, selamat Paskah, salam sehat man banta kerina. Tuhan Yesus memberkati.